mushike injira. Ndashimwe basi. Nashimwe kandi. Karibu. Nawe gwasoma Bibiliya? Ego ndiko ndasoma, urazi ko abakozi b'Imana tubeshejeho n'ijambo ry'Imana. Pasiti. Sa. Nanje gushima kubyo mankoreye. Amasengesho yanyu yarafashe ibintu by'icyaha. Aho nyine. Nagomba ndakubwire yuko aha twe dusenga Imana nzima. Uhoraho agumana natwe. Hanyuma ntivyari kubura kutagenda neza kuko twarasenze amajoro ni menshi twakesheje tuko turabasengera kugira ngo ivyanyu bigende neza. Nagomba ndakubwire yuko uwizeye Imana atanakimwe abura. Imisi yose ntacyo uzobura mu gihe uri kurasenga Imana, ivyawe biri kumwe n'Imana. Hanyuma nari ko ndasenga mu ijoro, Imana iranyereka ikindi gikorwa ngiye gukora mu Bwongereza. Hanyuma iki gikorwa cyansanga gisaba uburyo kirashaka imiliyoni 200. Rero nkuko ijambo ry'Imana ritwigisha ritubwira ngo ugutanga kuzana imigisha. Ugutanga kuzana imigisha. Naco gituma ndiko ndagerageza ko masoma ijambo ry'Imana rinyereka neza yuko ukwizera ari gikorwa gikomeye cyane. Amen amen. Amen. Shalom shalom. Hego. Pastor n'ubwo cyari gwashiza cyane. Kandi naje shobora icyo ntereye muri cyo gikorwa. Amen. Bari kwaca Imana. Dufasha twese. Ubu twari kidasanzwe cyane. Hallelujah. Ndabona ko notere 300. Imana iguhezagire cyane. Shika. Yesu nashimwe. Amen. Nakubwiye ubushobozi bwamuhemugera bubandanya kuguma bugendagenda. Ndibaza ko kino gikorwa nawo uri kurakora naba bagishoboye abaanye kugikora. Amen amen. Amen. Ubu twoshira amanga kugira ngo dutangure gusenga. Yesu! Reka twugara amaso mumfashe dusenge. Pastor. Nta mwanya muri dufise wo kumara hano. Gusa mu bitugenza twashaka kumenya. Pastor Romeo ni wewe? Neza cyane nijewe. Niyo mpasiteri uzi kwibisha ubwenge kweli. Yesu! Niyo mpasiteri wiba ukoresha ijambo ry'Imana. Jewe? Oya, mwihenze. Nabagira gukorere ko nkuko yakore kwa abandi. Tudukora mu iperereza. Umuntu uheruka kugenda kugira ko ubusuma nk'ubwo ntamumenye, ariko umenye ko ari umushikiranganje w'igihugu cyacu. Oh my God! Kubw'ibyo bisaba ko tugenda kuri musigura. Sijewe mwihenze. Babatumye kutariwe. Ku cyubahiro cyawe. Tugende umusabiri. Reka basinjanye na Bibiliya. Nabya Bibiliya. Nakunda ishubuja. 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 Nakunda ishubuja.